O kairi inkugwate ugeni. Tukithii na mbere, Gavana Kawira Mwangaza, Murega Baishu bamwe na munene wa aruti wira obicini ya kaunti ni mariungite bwa ndini ya Kiangwa Igoji West, kuria minista uria urai mutare ni gavana kurungamira ayuthi na mombire na arega gukurukua ni ma MCA aumite. Akira Gavana Kawira nameneretie MCA wa wandi ino ni kugwithia kastimisheni. Bamwe na ugu, Gavana Kawira naugite akareta uthii na mbere na nkinyagia mirandi igukurukira kasti na kwongera we atitikiria wamba kiri thirikari yawe na kuria MCA ni magerie kumuringa kana kumuruta gitini kiu mone nkanga mbute. Mutugi Kare gataririe. Muthenya jwa narua, ngavana wa Meru Kawira Mwangaza naikinyitie iturene ria Kiangu wandini ya Bogeta East, iria ni ntura ya Kastimisheni, uria arathurite ari waziri wa mbeu mbithi na micetho. No indi MCAs ba mbunge ya Meru bethira bakimugwithia ari na bangi batantatu, na narua atongeria baria baukinyitie kienine giki batongitwe ni ngavana, munini wawe Mutuma Ntoithinkia, mukuru wa Kawira Murega Baichu, murungamiri wa riti ngugi obisine ya ngavana Nchamba Mbithi na bangi kathumba, bethira bakimeneria MCA wa itura riu MM Mbiuki, bakiuga niwe kumwa kasti kurega gukurukua. Giti gia CEC ka ndibwire antu betu, gitoneka ndene ya itura ria Igoji. Kiu ni giti kia waziri. Na giti kiu uria giakarire kwi muntu muriri thonere butikara na bwi bairi. Menya bwacindana muntu kura, bwamucindana inkai. Ko bati umwingira atikanene, teko umutharime e mwaro nyakwa bugetania bukaretera antu ba Igoji na into na Kiangua. Na ikethirwa kinya ega kiri antu baria kenda, turindiaga ungi turiondaga kura imwe, turi antu ba Igoji, kana turi antu ba South Imenti. Kinya tukaga ingi cionthe gikura iria kenda turindire na kura iu ya MM. So MM batwi tutaigirue bui tunenkeri ni ngavana wetu waziri, na gwatuika waziri wetu akugwithua. Na egwithua akiragwa ati na experience. Muyuthi, ndienda kuuria ayuthi ba twi nabo South Imenti, ayuthi baria twi nabo Igoji riri turi na Meru County, ni experience iriku bakoona nikenda bakomba gutonya itine bibi? Ati bauire batienda gukuria kawira kangi. Baua barienda kuthiria kawira na tukara tuu tugukara ja tuwira. Utikwona bena uthuku? Ti usaitani? Baua kaali ka ikinya riu ritite kakeeja kurekerua, kakakura, kakeeja gukara ja mami oko kawira. Na baua gakaitwe maguru mbere keeta kuraya. Ni kiria Kawira aete akari ba Igoji wirane Kastimisheni atiura, na aticoke iturene kairi, indi ageeta na mbere kuritaniria nawe ngugi, akiuga akamureta nturene iji kenda bagakandana na MCA Mbiuki, na mirandi ya witi na mbere igakurukira kiri Kasti, na kinya akimwa witi na mbere bakumenyana na baria bari nkia kenda bakaewa kigina kia mbasari. Na kwanza nkamureta iria riu bwekethanagia ari aja. Gwe urathuganagia ni ukumenya mono. Bwana asifiwe. Uyu niwe ugacurikira Igoji uju rionthe. Ena power. Tutongeretue ni Kasti, turogote ciana ba Igoji baria bati na mbasari bakinenkagirwa mbasari. 10,000, 10, 10, 10, 10, 10. Kasti uongoze hiyo exercise. Twana twa nkia, twana twa ntigwa, twana turia tuti na inya, ambiria kwandika listi. Na biumia biiri bikurukite nyuma ya batiri ba kanisa ya Kathoriki batongetwe ni Batiri Lawrence Micheni kurita misa na nguo intune nyuma ya bo kwirwa ni ngavana Kawira ni baiyite munda juria juri na ikaro bia MYS. Ndio sababu uliona sisi tumevaa zile nguo za red, kwa sababu wale wako na shida na sisi, hiyo maombi itaonyesha mambo. Kawira agicokia migambo iji. Bagwatia, bagwatia mianki. Ndeuga nani niuntu ni mbiji maandiko. Muntu ukarita murogi ugwitwa Mbaramu agutumwa ni Mbaraki. Erwete ukarumane. Agererie gutumura kanyua ga kirumi gikaa kitharimo. Riu ona bagekira cia rendi kana cia purple kana cia pinki, na mianki ikathiurunkua, bado itakuwa baraka kwa wenye haki. Niuntu Kawira kiria ti kithaka kia biiji biakwa. Ti kithaka giakwa ngaka mucii. Ni kaana ka Igoji nkariritie utonga na kaana ka Meru. Nkuruki Kawira naugite we atigwatanira na MCAs ba Meru kenda bakaiya into bia thirikari. Kuimpichwa niku bagampinyiria naku bampethia mwamba, ni bambimpichi rukiri. Lakini sitakuwa mwizi. Tukugwatanira? Ndokiririe Bibilia. Uu mukuru agwatira katiba ga Kenya, ndanyua muuma. Na muuma juria ndanyuire ti juria jwa mauma uu jwa tene, juu jurari na Bibilia. Ndauga ngakaria Miru. Ka bakwenda kunthomora mbuna sheria, ntithiritie mieri 3 obisine. Mbune sheria? Mbanenkerie kiondo? Mbanenkere kiondo? Bukambira mbanenkere aba mbanenkera ruuju? Ibagatiga gumpura na maiga. Lakini ndienda bamenya bena kirumi gia kuura nthumba ya Mwathani na maiga muthenya riua riri iguru. Na muthiene nyuma ya ngavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, Jumamosi nthiru Ken na Kinoru gutiga ntongoria cia Meru na ruthiomi ruru. Ng'ombe ikarega gwonkia, ni ithaikagwa na mukanda kenda gacau gonka. Indi gacau gakarega gwonka, gagakucaga. Kawira agicokia naugite we atitheki na atikugera nthiari, na MCA uria ukenda gwonka wari tayari, na uria ukarega guti ntiri kagakua. Riu iji ukwona aja, ona itarega gwonkia itigwitia kuthekwa. Itigwitia kamurigi. Ikarite yeterete tujau tugita atia? Tujau natu antu atwija ni maiga tugugita atia? Twomia tukeja tugonka kibara kineri. Kara gakomia ni keje. Kineri achu. Kari gwitika. Na itigwitia kuthekwa. Riu nabo onki tujau natu no maiga tugugita atia? No irumi tugugita atia? Twakua tutikue. Ni migambo iria Kawira aitite ndiria agwitite kuguna arimi ba kawa ba itura riu na kigina gia nkuruki ya milioni 3 kenda bakomba guciukiria. Kuuma Kiangwa wandine Igoji West, gicigo mbunge gia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi.